Дороболорун яхиги сахасир информационны бери күнү түмүктүр чаган көрөгөт студия Павел Никифоров лебин маңнай сүрүн сонунтан кылгастык билгендеребин. Бахардар балаганялара улария турар. Томполуун каандыгатыгар уотчуга ата. Сахасирин күннөрө Татарстанга Казань куракка боло турар түгөнгө бир иделеяк бүдүлөгир. Бүгүн дойдур дүнөн сатсааны үлөхөт иделеяк күнө белетенер. Улакан эппетине сүгер кихи жоңга сыгына ураты. Агрохимия наукатын баалаабы жон баагынын өлгөмсүтен бар жоңго сүбама берелдер. Республика эдер жана манчара оюларга кылаатырын келдерелдер горнайгы үлө билого тийди. Бокемне томполуун хаандыгы бөлөгүттөн би балтырар экилометр тахсат эчи сирге оюр баары белетенер уоту утар уйлага жоккус кеттен сүйрбек ихилях баарнайдар бардылар ону серге чурап чыттан она тааттан төрт техника яннаата билиңи тургунун уоту боксуга туханнак терилтелер үлөхеттери турунулар ону серге каздагыны техника тагыста хаандыгы аттанан минерализованный балаганы кеңеттилер тыал кайынската уларыян бөлөгү буруа бирүйдө кээ беш шаасагана баар үрдүк үрүлях уот Нөңөлән кирес қал жайы ударник ары талуан уанна кескел бәу электрі электричествата суаққа алылар. Кейін электрическе сетім үліхеттері бұғыны майгыны болқомтығы туталылар, балығыны тұбыстығына үрдік күрілік от сетімін керен көрін жөлігер түхәрер бұланлары үлілігі тұқтыра. Леплинитын туран, противопожарный разрыв туран, хандык дикер, бул тыл күчтак тылтын, верховой бар. Оно билген булана дополнительно төрт бульдозерден тоң урадыбыт. Минерализованный полоса, жанорго билдер дебит, возможно, эвакуация ден бар ыстын айда ахырга дейт. Овощаска полярная велиния бүтүрүү текелектак водоселенным устройством. Таттан, Чарапчеттан, Тюет Барны Мастанайер, он тенге улана МЧС, Айрым Эмбильна группа да Хиббеке Сойна нет. Жонна мобилизация лады вот, Иштан Тахагейне, Блин, бу полоса мором мором, ол полоса вот, идар таки кит вот, гуру лен мором. Пока ситуация под контролем. Ну ка, сэй пока дед, просто Джоннорга Багарг, Чугайна Радден, Буден Доларе, полицейский дыргит, Барлыгам, билетах пути. Республикадагы оперативный штаб муняган барыбытылсты председателин бастыгы Золбуячты Дмитрий Садовников салайын ытта бүгүн күнгө республика үрдүнөн каздылууска барыта уан бес оюр баара баары белетенер онтон үйе нюр болуугар күлөпчиленер баардар боола тура сердер барыта тыгынча хүлбеккиге айеннаах түмүк нехилиегер уанагыс нөмердеах Бахаргар сүз агы уаннагыс кеи уанна түрдөн сетте техника умуруругу элелилер бүгүн манна 200 самолет сүз уан түр тонну уну кутта күндөдөн нехилиегер бар баары токтотууга бөлүн айынан келбит 39 парашютный десантниктери серге якут лес ресурс алтта уанна локтоо нехилиенини колбон барыта 14 кеи уан техника элелир уоту түндөрү күндөрү маныыллар онтон юрбачан нехилиегер уан үс нөмердеах баарга билиңе тургунан сүз уан кеи уанна Уан техника уоту боксор барыта тенге бардагына бу унис нөмердеах баары төгөрүтү үлөтө ыйтылыга. Бүтөк оперативный штаб түмүгүнөн 14-15 баардан бийиги үйө бүлүгө 2 баар боло турат. Бүлүгө 2 баардан 1 баар калды. Онтон бул кебайга 100 баардан бирин ликвидацияны бердилер, бири локализацияны. Ондон жүрбө улугар 100 баар боло турат. Он на тон сунтарге кибахартан бирин мия локализация бедлер. Усмаяга мия бир бахар баран локализация бедлер. Он то хангаласка бир бахар бар, он на бир улахан бахар там полухугар бар. Бу там полухугар бахар улахан он на хандыга бехюлигар чугаханер. Олихин бу оперативный штаб түмүгүнөн билген бу билүү бирөктөргө үлөлүү жибут бедвеси самолёту изарга там полугары тарга бахардыбыт. Онун бу билген биге МЧС бут, авиалы сахаранын кытыры үлүлән түргөндү күлөнөн нерети бахарны лындактарына там полугары бүгүн бедвеси тийеге.
Онтон хандыгыл ухугар төрдүс суккатын лохан бахары мие кудепчилинер, тумол нехелегер бесгин төрдүс күнігер білетенмет ойур бахары бастанута 6 гектария нәқ сирисе біті. Ол улаатан күн бүгін 300 гектарды тиетен ебіт. Оту тарас 105 кейі тұрғылығар, ол ортан 6-10-тоға тумол сиіне улақан наан бұл күнняқта ғуына титары бөгілектеріттен мобилизацияның ланан кәлбіт лоқтоқ жон. Қаңаласқы тұғалақ, Куран күн туран бер сылалақ, от тумолтан 10-10 километр тейтші бар, нәхеленелақ пуңа күттал суық, бағары кемі пытын бұғаран бұрыйдағы бұл бұттара білеген селесте барыр. Санатар боллаққа қаңаласқы 5-5 күніттен бағартын серектеғ болу ұраты режимін білдер біттірі. Класс пожарной опасности төрдүс болонул эти режим билдирелер эти режим билдирелин агана нелегине алыкта тун жондор уйурга такалар болдулар күстө актуук эби тук патруллер боло туралар МВДны ондыны кетти. Дойдуга коронавирус утары үз вакцина бар, ол спутник ВИ, эпивак, корона, онна кавивак болалар. Джон препарат туғынан ұйытытел бәқ сарбақтағын кетемағай дәңді бар, вакциналар ұраталарын түхе кәмінгі ғырыттан қарыстығыларын Сихили Елизавета Васильева кәпсир. Спутник ВИ андойдуга бастыгынан тобулы бұд вакцина. Бұ бұғы әме Россияны тағынан өссе оту дойдуга тарғанна. Спутник 2 дозадан өз неделекенне берелер. Көжуэт оған 1 сылай 4 бірғынға тәңнәр. Кейі иммунитетін бұғыр көтен бұға қолуын 2 сылыстыда вирусқа бәрімет оңырыр. Олғынан баран бастанылы бұд кейі температура түрдіген сүйеға еңгейре төпеті ғыл жөнсіп. 1-2 күннен бұға ағық тағы. Спутнигі оңығыттан 6 оңығыр дересі астағы жонға тұр оралылар. 6 оңығырттан тақсыбыт жонға әмек өңілінер. Үрін ұтар әреттегі кес компонент кәніне 35-42 күн ұстыда өскетер. Оғылын ары сылджар оны әмтерер жақтарға, оңағығын толалик оғығы, іскен ұрылақтыр химиотерапиятын ағар кемінерге рәбетер, олық сұйбыт ұры бәрге айтағына күңілленмәді. Тымныен жаңын сұрттаққа спутнигі әмейі ана баттар. Екіз вакцина пивак коронанин аттағы әмей 2 дозалақ 200 нәтелі бұсаған ұлар ерденер. Әмп 1 сылустыда 101 ұрын ұтары иммунитет олық тура дақастанғыд. Бұ екіз вакцина мөлтоқ соғызлыру пилақ асқа өлге әмкі томколлерге лаңжыңы барсыр. Бүтәк өз вакцина кавивак. Бұ бұғыны коронавирус өлбіт тарғаммат болбыт клеткатынан орбыттар. 2 дозалақ ол егер 2 нәделі тоқты болылақ. Көжуі ағуын 5 бірғынгетен нәрі білдер. Бірінгіде кавивагы чинчей түміктенедік, оның препарат қаскем организмі қарыстыры чопчу білмебет. Бұ вакцина мия оғы көтер оны оғытын әмтірер жақтарларға аллергиялағы жоңғы көңілленмет. Ол оңығар кавивагы иммуна дефициттақ, вич инфекциялақ, бір-бір ұрылағы жоң ұлғын сөп. Үз вакцинаны үйенлерін көндірі тұму арвигенне өтерін баранылар ордық. Пәлетер боллаққа организмға ғырыттан қарыстыр әттік барын суығын бұғарыр ифа әбетер иха анализ тұттар баққатағыны вакцина бастықы дозатын ұлыққа сөп. Однозначно можем сказать, что этого делать не следует, потому что ИФА определяет только коэффициент позитивности, который не дает состояние, не оценивает состояние вашего иммунитета. Он больше нужен для проверки коллективного иммунитета, для данных Роспотребнадзора, либо для того, чтобы понимать, какая стадия заболевания непосредственно для лечебного процесса. Еще раз повторю, он не оценивает состояние вашего иммунитета на то или иной период времени. Более правильнее сдавать именно ИФА после того, как вы завершили курс вакцинации, через 21 день для того, чтобы посмотреть иммунную напряженность вашего организма. Вакцинаны лбыткеге ырыны чапчыкетеге харыны рэбетер букатында вируска каптырмэн сөп. Мен вакцинаны ламбараны джевапын дем болбатақ. Мен иті вакцинаны ламбарамын иті кухаған ырыны чапчыкетек әтәңе бізге ахарым ден болуқтақ. Онлық токуй бар болуқтақ жанырттан. Сотору кәмінен аны берер компаниянақ Спутник Лайт вакцина кеңілік тарғаныға. Бұ бұғы иммунитеті қылғыз кәмге көжісті әқті қарыстыр. Бұ күндерге Спутник Лайты Конго Республикатығыр регистрациялы атылар. Лизавета Васильева, Павел Пахомов, Сағател Вененте, Чукускай. Бәғәңіттен сағалан Татарстанға сақа серін күннері бара тұралылар. Оны бейгері көмет сығыны дірінгетер сығалақ өлелдейір, қазаңы түгірігі стол тұла мұнияқтар бардалар, бизнес әйгетігер көрсі үйлер астылар. Онтан датын үлі бағам, оны кәпсері бейгіні күтті, бұға себеске бір дәләғым айсыны бұрнышу бұқыл бар. Айсыны дұрабы тұлы әңеқа беребін. Павел Дорабо, дойду бұд сыласты на Казань-Коровска. Кәджік чахчы әті болар әбіт.
Сахар Республикадын күннәре Татарстанга 5100 күнгәрдере үтылыктара, 70 күннәттен сагламыттара. Ол күрдік бүгінгі күнттен Казанға Сахакинетін күннәрі сагланалылар. Бүгін кеге Мир кинотеатрға, бұл білейін бігі уже съемочна команда Мир кинотеатрға кәлем турар. Бүгін Никита Аржаков, кинорежиссера, тігін Дархан Хартыната тақсы, оны бұл күннәрі Арие, а ну какие там багалсты комментарии лакумбарун Никита Иннокентьевич багалсты капсен дагат санагатин, он нам билеттер баре. Аталан биттер. Зал толору болу дейтилер, бу манна коллегалар бут. Анун буттан бу саха кинете Татарстан курдук бие аймакты республикаты бар бу тигин Дархан диен биеге өбүгө бит, биеге кең туттар кебит. Кинетинен ағылыра үддәң әме символичны дейінгі бұн. Оннаттан үддәң долгүйе бұд. Онна кәлімге кенағы сікке. Бұ Татарстан Республикадың күтті сағай кинетін өйттері әме етімдерін қолбан, күйіқтарын түмен, туғыры үшуге келіне тақсықтыры дейін. Әрінеқпен бағыры бұн. Сәп мақтал. Оныттан салғы әтір болықына манна кейіне әрі болбаққа сүрін аролы жылабай әйгелар. Ол күрдік Сахар Республикадың күндерін сүрін сыяла Татарстаны күтті туристическай, социально-экономическай, инновационный, инвестиционный хазисқаға бігі үлелігіні болар. Ол күрдік оны манна улахан журналисткай пул кәлін үлелігі джер, оны бігі коллега бұд Альбина Тарабукинаттан кара интервью лақпытын бара өт, бағалысты бәйін санағын тұхынан кірді кәпсе. Дұрабыларың бір дойдылаштар бұд, Казан Куроттан бұқа баргет ері ғарда болуын, мен өрбітімден бігеріш пүйлік әбет социально-экономическай сайдыдың етенне туристическай маршруттыргар оңғылы бұд улаған программаны бұл Казан ұлықтақтыры етенне манны бизнеске сығынағдан олы сергетлер. Бәғай қолыбыры бұл Казандағы федеральный университетка беге СУФУ бұд бастың үшін әйдірі келен. Ол күрдік Василий Нұқсоров бұл лабықтаттан оңғылылар биофармацияға аналлақ үшін әйдір бұл көріңі олы сәңәрділер. Етеніне білден тұрар Казан университет, Казанск университет бұл Россияға бір күрджағас онна самай әлбәқ чинчині көрдірер улақан көқтақ улақан федеральный университет болар. Оттын бәғай нұрғыт мастырдар бөтеулелері әме олы сәлбәқ сәңәріні ұлылар. Ол күрдік манна түйттен оңғылы бұд, сиелтен оңғылы бұд, оннавар әмтір көқтақ беге ұсыран оңғықтар бұдын. Казан ұлықтақтары бәркке сәңәрділер. Әме бәғай манны көрсігілер араз балаққыларға бардылар. Ол күрдік IT паркаға беге олар бұд резиденция бұд. Қайдақтақ күрдік бұрабуы установканы оңыран оннағар көміз саппағын қостуыққы хөбін көмтата улақан олқынан бұран үлелерге олыс тудырғы итіннек улақан сайдыға ағалар. Беге олаттар бұд IT парк үлетін оннағар Татарстан президенті Миниханов олыс сәңәрді онна біргілілерге беге министерствебі төттіктен әме саңа кейдер кердейлер. Мақтал Альбина интервьюгар, күдік сегілі үші байдық бардың кәпсәдін. Оныттын әтияқпын барығын лақын программа культура егетігер түйәр. Ол күрдік Айархан әтіна бөліғі Саха театрын артыстыра, оны Олынха театрын артыстыра. Бүгінгі күнттен Татарстан ұлықты оқтырығар, Казан ұлықты оқтырығар, Тақсан ұлықын сығынаға бәлдерін таландырын көрдірі оқтыра. Оныттын Саха күннәрін арылығыта мантын кеғе болар. Ол күрдік Татарстан академический театрын Галиаскар Камал атынан бұлаға қатыгар улахан тәрәйін ағықтақ. Ол тәрәйінге Ильдархан Айсен Николаев, онна Татарстан президенті Рустам Миниханов кәлін қытықтақтар. Павел. Айсені бір сергек етінерінің ордуын бір дойдылақтар бұтын қытта себәстеттен онын мақталбын тірердіпін. Соңын салқы бұн бүгін дойдырдынан социаны үлігіт іделі күнін білетінер. Бүгін 2 тұғыншы салақы дойды президентін ұяғынан оқтамыта саға серегер күн бүгін 5 тұғыншы кәреңе социаны үлігіт бар. Кенелер орталығыр уантан тақса сал арасқы халқалаққа сүреған салағын анабыд үтуе саналақ үлігіті Анна Винокурованы күтті Татьяна Филиппова көрісті. Социальный үлігіт Анна Винокурова бүгінгі түбікті әқкіне мағығынтан сағыланна. Кені жәлерттен тақсар күйіға соғы, дороблеларғыр қатшақтағы жаңғы күннәғі продукталарын атылығар. Илейлергер толуру астақ улахан сумкалар. Бұ бір кейі сақаға. Оттон кені көрігітігер істетігер 12 көматы күтті күржағыз жон бар. Бір кейі қастан қанды күндерін, бәді қолығыр сөбілгі күндерінен, әтелерінен. Үлі бінді ағырақынан ақпаппын жібе. Кейі ғашуға еу, онына бұл сетейіне бұл тоқтың ұңыра бұлды.
Анна Егоровнага магыңга сылжы усту күлә болбатах. Кине уон сылустата адрестары керия сылжан арас кыхылгалақтарға көмілігір. Джейлерін оттарын өрі тардартан сағалан, бейлерін суер тарыр. Оны кытта балығаға, терілтелерге тәңе сылжан көрер харақтара, істер кугақтары болар. Он сылжа біткеге, бәйбет подопечный бұтын уже тоқтар бұт, аймақтар бұт, чөді чөкөстік білер жонлар бұқырдық болан қалалар. Олен даже кенлер перебучкаларын, кенлер түгісі бөлілерін барытын уже біляған. Здравствуйте, Дарья Ивановна, это я. Дорубетгер хачақтақ бастығы группалағы инбелит Дария Дейтинаны кітта бірге алтыс пітара ыратты. Онон білеген чугас жөгелі кереді істің сығыннақтыр. Анна Егоровна бұқырдық олық арас әрерігер түбеспет кеге бағаттын санатын толырғы жылуғар. Қахан білдерділер әрі оннағыр коммуналны өңілерін интернеттерін төлібірін төлі сүйірер. Тоққана дейірін бартын оғырыр Анна Егоровна. Даже кене үлелеветті күнігер келен сөп. Әғірделекпін барымын, социалны үлегеттері, онына наға күхімталақ, наға чүгей. Анна Винокурова курдук жакускайга үтүө саналаак сүйүсчеке социальный үлэхит бар. Оттон саха сиригер 5 тыхынчакаринге кихи үлэлир. Республикадагы социальный хачи келим кинин үлэхиттере пандемия кемигер аспыт сылтан үлэлере өссө күхүрен турар. 2 тыхынча хүлбэхылга үлэбет оттон биени өссө кытаатан бирде пандемияна хивестен олда болорда бүхүлэхиттер бит үлэлерим токтоп баккаата күннете жаасырга жан көмөнү оңорот ол түмүгер биеги өңөбөт агасты аз сүз тыынча керенге көмө өңөтө оңолунна. Бүгүн социальный үлэхиттери иделяк барахниктарынан онлайн неманан эгерделетилер. Тыынча кереңе үтөө собастагы бастың үлэхикке үтөө сүрәгани хинген Россия тагы белени анаатылар. Татьяна Филиппова, Жулыс Иннокентьев, Саха телебиденеде, Жакускай. Өлгөм үйүнү оңуротиң эмтиэлэг аха кара буорга тахсар. Ол иһин республика агрохимиктара бааны буорун анализкалан анаан менен үйрөтөлөр. Бүгүн сири оңурууга агрохимиктар маган бааны тыгыр сырыттылар. Онно Екатерина Амосова эмие тийди. 216 метр бар. Бир мунду. Сирдир ыйар терил алгагы дуо 5 ылаата кайдагатай олонук чуо кайыскалан берен агрохимик Роман Охлопков эпитеулетигер түүнер. Маган бөйлегиттен чуга сортоо ден баананы керчиктерге кайтар. Ол кас уугар 20 сантиметр диринге жүлүүттен буору эриен таарар. Бу ата баана төүүнүүнү өрө аннярын анары бастагы түүмөгө. Холбура сортоо полекалемит чөттөттөгага агыс 9 пробалып. Он бидди пробы где-то 300 грамм им было. Он на манук этике кого вот, он на бу манук вот, анализка добротория вара. Агрохимиктер 5 сыл арыттан буору анализка ылалар, сылгы түет аңар тыгынча буордағы мөйчіктері бербергеға ағылалар. Аспыт сайын ұс алданға кебейген нюрбаға сұнтарға сылды бұттырам. Бүгін үттен куарат тағынағы бағыналары кергелдер. Оны бүтере оқсат, аммаға тияқты ақтар. Учебных фотон барельминер, учебных макрельминер, барта на уровне блоктах, то есть от одного, да, хотя бы то, он на тугох блоктах. Бумаги на слабошелочной имбирь, он на влагозасоленный бар, он на гумовой икки, да, икки, плюс-минус, бестер, он на фосфоркали от одного мало. Сири сатан тағыстадаққа 1 гектартан 30 тоннаға тие қортуопойы қостуаққа қапыстаны сүйбі тоннаны бұғаққа сөп. Олғынан баран біліңі көрдері олық семей, 1 гаттан ортытынан 10 тоннары қортуопойы ұруы бұд. Республикадан сүйіс сүйбі тұғынша гектарен нәқ бағына сирі бар, мантын аңарғар бұрдығы ұғалар оғыру тағын үнерелер онына қортуопойы олардолыр. Оны тағынан өсе әйілгі ұғыға анаан пардан білімнелер. Манна маған бөлген тағыр тұғынша тауын түйет гектарен нәқ бағына сирі бар. Маныға бағаналары 4 зонаға араран уапыттур ұшастықтары тәрі біттірем. Маған бөлігін тағығар агрохимиктер бұрдығыған өлгі мүйінілің сиемелері талбыттары бұданна атам. Селейінейтен Пірленскай 19 Расинка Туймада, Джайменттен Гамма ден сорттар әрді бұған қағынға қарайтар баттарын бұғар біттар. Урожайныға үрдік болар, сүйірбі отут 4-2-ге 4-6-ға тие үйінелер. Олаты бұл сорт маннық потенциаллах, маннық үйінен сенден көрдерер. Онтан қағайыстываларға ортатынан 19-ка сүйірбіға тие үйінектерін сен.
Джоулин агрохимиктер бағанаттан ылбыт бордырын лабораторияға сыныян чинчелдер. Бастан сүйбетчі қырады сыласқа курдалар, мәхияқтарын, мәккелияқтарын инене сиделейлер. Салгы, фосфор, азот оны да атын еттіктер, оны тенге түхе тұстағын әбетер тибетін жопчылылар. Маннық кеңлік тарғамыт аналихы сылғы сүйбаңар тұғыншаны оңролылар. Бұйыл саңа аппарат ұлынан үлет әдемір бит. Теплица борын қытары бер-бер келер болбуттар. Үст түгіл тәңгінен көріше, бұғаш көрөбіт, нитрат көрөбіт, оны электропроводностен көрөбі қолуыра. Оны бұл автоматизиранын болу қолуыра, оң проводыны бидді тәңгінен көрөбіт. Бұл бәйті прибор бәйті көрір, бәйтің бірімбетінен хөп болу деген тұқтур, қайыр дейіп көрсіп. Республикаға сирон ұғытығар сұлғыспа 1965 сыллаға қатерілі бітем, ұрыт үлелері үз қайысқанан тұс-тұс бітем. Оны 4 сыллаға тұқол бұған бейінікке үлеттек. Оныға саңа кәмейттенге үктеген анализ көріңін әбен беріллер. Тяжелый металлы, оны микроэлементы, олыбыра хаң элементлері өсі әбекелерін берді біт. Бұйыл беге сасыбы аккредитацияны барды біт, повторный аккредитацияны барды біт. Оның остаточное количество нечті продуктов тен. Же ити чинчии олорчу сурукка түхен картаға бешеттенен қайыстыларға тіксерілдер. Олынан сиддетен бағына борын қорутан, оғырду күтан, тұпсаран беректе ақтар. Екатерина Мосова, Ильяс Ремятников, Маған Чекускай. Онтон бирделегам Иван Яковле бүгін әме оғырот ған үйіндерейтін көрді. Олар әрекені бағынаға бол баққа, Джокуске көрід бағынайын рынагар барын сығына қайдағын өретті. Олықтоқ бордуксия масталақ араға сибеккер асадыта. Білген бағынай рынагын тасы түгір соғыруттан келбет күтіра бұспыт фрукта оғырот ағын қортосқар ағына тылағы қысып. Аны бүкіндерден олықтоқ оғырот аға, оғырсу, помидор, редиске, укроп, атыға тағыстам. Білден тұран сібеге олықтоға сағаяқ кемегер сыына батутчу. Барда мағантан, тулағыттан, неген барда. Бұчуғасты туақтан еркентен ұлағаты бұд. Сібеге оғырсуыны 2 мәхәкі қоғанға тұлды бұд. Помидордары мен 2 мәхәкі қоғанға 3 мәхәкі тұлды бұд. Бұлырыңымын күттетеңіне дәққа ұлғанны күлді бәті. Тоға дедеққа жон қатшыда хуғы, оны мейді бұйті ға. Олиен ұлғанны күлді бәті. Бұй бүтіте кәлір исаңата құрғатшыттар үйінілер әлбәті ғана сыйына сыйы байы түйеға дейін аты ғыттар әтелілер. Отын фруктаны соғыруттан көтір алынан тиелілерінен сен балайыме ұраққан. Ол бір ішінетін әргемсіктер бұ құрдық бұхараллар. Сейчас просто везут самолетом, поэтому сейчас они дорого. Сейчас больше товаров будет. И все подешевеет они тоже. Летом мы тоже надеемся на дешевые эти фрукты. Бағынай рынагар фруктаны оғырот ағын итеніне арас үнәйір садатын атылығы қысып. Бәлдетер соғыруды дүгі сөбілән үнер масталақ арағын итеніне сарданы сібеккені күтары атылыған терген олырды қысып. Джокуска лоқтағы Раиса Иванова дачатын сібеккенен сімәрі дұғатын керек өстінен сылайны тары сібеккер садатын көрдір. Ұрынаққы кейіт албыт сібеккете барыта бар әрәрі, сүрағын сөбілебіте сығынатынан чағытар ден Раиса санатын үлестер. Онтын дача бар сібекке көрілі, сібекке олырдар. Көрді өте. Жеден туға бар болатшы дейді. Оны көрі өте. Сын олыры хен өттін ұрхан соғыс. Атаханның көрін сібеккене олырды оқыды? Любой барытын. Обычный. Атыгыттар аскы өлгет ең албыты роскоттарына бен, үнәйіні бөбейдәбет сыраларын ағаған сынаны лоқтулар. Оларын рынак аты рынак. Қайар атыгыт батырыр бағыттан ағайық солқы байы түхәрі, әбетір тылғар келдерді қа олығда чапчекеге береғам. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Сағат телевидениетті, Чокускай. Манчары 10 юларгар дері ұйыры кәрінгі кәм қалыла, оның ғорына луғын бәрдігі істегар қал бұтілілері өмірісті тұтту, бұтар қай отыр қойысы деген сеттері күйірел, ол қамса ғанға республикатағы студионлар тұтар әтір-әттірі күттіған бәйелерін, қылаттырын келдерелілер. Адлияны Атастырова салғы кәпсейір. Одыну ғанна бәрдігістәк нәйлектерігер барыды Тердон, Улус, Көқтөң, Әдәрітчата бәйлерін баға санааларынан арас үлелерге күйіз көмі бола, күн бәғі әңгіттен күйізді құлаға тұрынулар. Манчары оңыларын көрсе, үгіз кен қабаннақ тұпсары өрі тарды үлелерін ұдықтыра. Отын үлелері әлбәқ, кіргіттір кенлері хасын, үш күннәңі хебекке олырды ұтығар баралар. Отын
краска бар, болаттар урку амбардары, туалеттары көтүрөхөннөргө жаллар. Урку теплицалары энди курдук. Анчарын болгон хелестен, каникул бремет келген. Өлчөлөр көрсөрүп деремне үчүн кайын жабыт, растыгын жабыт, үчүрдү көйүндө. Аны кеме болган жабыт. Республика чат политика тыгар министерсибетин өттүттен ыйга сүрбөс этти тыгынча уу харчынан камнас төлөнүү. Итенне байыстар үлелер таңастарын толору кемпилеге качылынна. Таблин олоктоо чатыр лидерлер олеген механа бар хамай хептах тарахын жаныбын тойдырген олоктоо кихи үлелерде олатым болар киндер дүү хиддер сиддер олор сиддерге үлелен камнан бу Манчаран ютуга билимнени үлөтө бара турара хүддө ачыден токудуу. Устужоннор тутар этерэттерин көмөлөрүнөн нэхилектер Манчаран юлларын көрсө билле комуллуктарын тупсуктара турдага. Адлена Тастырова, Идина Говицына, Иван Слепцов, Горный Бержигестех. Манан таарын түмүктүүбүн көрөтчүлөр бир общественный местага барма аскагатын кетесил жергетин умнуман көрсүйө кызыл дери этенге сылжын.